mwancho muri ya tanyora mangana mayango sabo kwa vera kubatikana noko tebana kocha kwa mangana maya asechinza unapotambia kwa linda asante sana asengi nchio kwenda kubatia mangana maya nechi program chinde koro waga kiete kuikira bono geli tiriane botambe Wilson Omege saranso ike wacha mangana maya koro bono machakano kuikoma lio na kwa liganiri toka chakali mlio kakoro ase bunge ya bobasi me constituency ya bobasi bunge meye county ya Kisii mwancho muri aliseme chunko manyigwanga bono yokuligie kirogo kyubo chumbe asobo mwako 2027 asamulita Dr. Samuel Seringi nigawa kago taracha visi cha CDF na wana koro tota kwa buatekana numero bilibwe kwena no kwechi basari asaboro kyukuru asichi family chitali kwenyara ase constituency yo imeye town ya Nyamache kwa chize mecho na baliki ekero kyumuro biliyo ndikubona Samuel Seringi abraka ukwana kubatikana nubya popwente kubekwa ase abisi yo abasabrika ukwana na kwene kingani gabrika korkyo ogo taitandika kwae kubatikana kuna boro kigo kurasi chi family chitali kwenyara bako kwa chibasari na bono bali pitali bakojo batati ko bakonyora ebese yo muna bako bakuligererwa ase constituency yo wikira bono iga ngabrika kumubuli mu chumbe kurase chize mecho moske Innocent Obiri kwere kinga bono bonsi kurase chi family na boigo chi family chitali kwenyara wabri bago sirwa asomoro buli ku chibasari ase constituency ya Bobasi robot yuro hakuna hata mmoja amewahi kupata lero ekiumbikia Bobasi professionals etwichega ase CDF office twaja kuumire a fund manager kubwatekana ne appointment twaro seti umutinyo gatano twaligete gocha kubulia nganingiye koera abanafunzi be university abange ne colleges batakire konyora jibasari lakini tebanyora tukarosi list li abanafunzi abange kabisa yakare twachitega tugatebunga a fund manager ne jerigerie nganingiye koera abana abo batayire list abayibuli abo no bara n'abanafunzi abo no bara kuorokinga ebinte bitukubwati gocha nturiko bibwatia okoba yaitonzu tweka etutagita abanafunzi baito onde bwensi ogosaba chibese chikyaro chibese nyiri serikali cheire gocha Bobasi tumanyana inki abandi bakanyora abandi batari konyora bali bantu toibule ngabandi bali bakonyora batakiri konyora lakini bali batakiri mono babataka mbakonyora ntubwati reporting abantu bana bali barute mechiri chitachiri baire chibese nyinge kubwa bali baruta se mechimetaka system itera atoka bahatotebire ninga tubaye gukiye gisatu na hintu twabeire abantu abayamoro je ntubwatiri yogi tikatubayenga kiyo tuje tare 14 aba ngosaba abanafunzi bali mwenzi pimbo tanyo de basari abayiboli bali mwenzi pi abana bali batanyo de basari bakimo baba tohereru moto empake ngaki yundu de tsegi egere tuje ga totebwe kemaene tubaye report kurwabuli ona murata tebi gastokora ngababoli yorongo bakantebya tayo system akinarete chifomu cha abana abanyiruka abana bonse babere mugabeka gabo inki nono yo matairi baminto bakyo mwishimiwa Siringi tokonye inje munandeiga igombwata abana batatu oyo marongo oyo ndi masinde muriro noyo ndi Kisii Polytechnic inkinta erugake ese fomu ne chibese korosalibu fomu korosali chibesa narite kire yaira ne chibesa imarako ke fomu eyo doyo ikurunteriko ku chibesa twabwatiri bako obisima goko bo rwata mwakarati ga sukuru ntokari koyegwa sukuru ndinjira chi koyegwa bono bori ngaki kenye igebwate pasari kiro mwana ore secondary school college kirase ayegwe ebebesa from Machakos University na apply basari but sikupatanga nchabona onde kitoba konyi nyole basari na bandi banyolete bonto wakiro mwisimirwa mbuyamono asoko tutenganeje na nto basiko muamagoro kwa sababu no mwisimirwa tunyora sai ande tunyora talikerogo lakini ande tukufuatilia inamba libanga banyorete na batanyorete ono nasa ngosaba abantu baminto natwanyarira umuntu unari Siringi otokonya akitora bosa muntu momento chinguru batutanyora te basa eginda aba bonse batanyora te basa because we are many ntwache